Puisit amiinut meqquiakkanut eqqumiitsulianik qalipakkat ulluni makkunani nunatta ammeriviani Great Greenlandimi ulapputigineqaleruttorput. Takornariat misigisaqarluartarnissaat takusaqartarnissaallu siunertarineqarpoq. Great Greenlandimi tassaalissaaq amerivik takornarianut iserfigiuminarnerusoq. Ja. Puisit amiinut qalipakkat ilusinikkiartuaarput. Kaajallatsitsinermut atortagassagut massakkut sanavarput puisit amii meqquertiternikut qalipallugit. Tassa taakkua uku arfineq-marluk angisuukuluupput. Great Greenlandimut takornariartartut iserfigeqqaartagassaanni assilialiat nivinngarneqartussaapput. Soorlu turistinut tassa paasititsiniaaneq taanna atugassarigatsigit. Taava uaniittoqassaaq uani. Atisanik ilusilersuisartoq eqqumiitsuliortorlu Anna Eleonora Olsen Rosing suleqataavoq. Kisianni neqeroorutaannut soqutiginnillunga paasiniaanikuugama. Taavalu tassa uannoorluinnaqqinnaartuummat akuuvunga uku makku assiliarsuassat qamani nivingasussat suleqataaffigalugit. Una kipillugu ilallugu. Aatsaalli taamak suliaqarluni misilippaa. Nuanneqaaq, assorujuk nuannerpoq. Aamma suleqatigisagut pikkorittorsuugami. Qanga ullutsinnilu inooriaaseq puisit amiinut qalipakkatigut takutinniarneqarpoq. Tassa takornarissatut takutikkusullugu qanga kalaallit inooriaasiat taavalu nutaanngoriartivartillu ullutsinni tulluarsarlugu uku sananeqarput. Taamak suleriaaseqarneq atisanik ilusilersuisartuullunilu eqqumiitsuliortup aatsaat misilikkamiuk pissanganarnerarpaa. Pisariusinnaapput aamma ila uku mattullutillu uanga aatsaat taamatut misiligigama uannut, taavalu qangarsuarlu mersornikuugama, pisariulaarpoq uannut. Kisianni teknikkia atiartuaarlugu nuanneq. Taamaasilluni qalipaatinissaaq puisit amia. Puisillu amiinut meqquiakkanut qalipakkat qanoq inerneqassanersut suleqataasut pissangallutik utaqqilaariaqassavaat. Maani puiseqarfigigami, taava puisit amia atorlugu. Taava saniatigut isaariaq aamma puisit amia skærmerisissaagatsigit taanna pissanganassaqaaq. Tassa skærmitut atorneqartussaassagami ukua.